Ibá RNC News, aijja 13 tarík Septembor 2015 roibaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottin Rohingya hóboror surki. Raimmu bilor bui het borbad gorá far Moge guru muc lagai di. Mrebungor kemottin sairgua Rohingyare dóijje bekusur. Indiyar maze 3 mac sáza háredde háttua Rohingya fua 4 bosór korib óiye. RNC News ottin Rohingya hóboror tofsil. Goto cúkkurbaré jumar age Raimmu bilor uttore Haji Soid Alomor duwa aillare Kaiferangor Moge bicí duñraiyé dóriballái. Wajá Mogor jowan ókkole Rohingya ókkolor bui hétor moidde guru muc lagai di dán wagaira nuksan gorédde hín taráre mana gorá giyé, hoóiye dé tuáñra foittó din búiyor moidde lagai diyóre búiyor dán ókkol hára nuksan gorór. Ainda nogoijjó bili mana goijjé kiyólla itará dunúzonoré bicí duñraiyé dé dóriballái. Hákikotor moidde taráre dóri nofaré, tará hál farai górot aigiyé goi. Din konódillan guzori giyé goi, raitor 7:30 okto Nappúrar Nemrettin dui garí fulic ar Kaiferangor 10-12 zon Mogor jowan loi Raimmu bilor mazér fara ziyán doóñr iskul asé, hére ai thíyaiyé goi. 8, 8:30 baijjé, manik nomás fori kiccú mosídottún noillé ar kiccú no nole. Hídduror moijjé zaré ziddúror loppái, ziínor bútottún Cáker, bafor nam Rocid Ahmod, umor ekkuri 7 bosór. I jowan ibáre illan mara maijjé dé, bos jan loi baki asé dé lac banai féille. Ar uggúa óiye dé kumpani Iliyas, bafor nam Moulovi Motolob. 53 bosór umor, híbar góror doroza báñgi, górot góli, fiti wagaira ziín asé hín báñgi súriyóre, thiañ foisá cúna rufa zidún faiyé hárún loi féille. Ar Iliyas hoóde híbare illan mairfit goijjé dé híba behúcot hálotot fori accíl. Amár nomaindar hóboror mutabek, Iliyasor góror moijjé 2-3 gónta talaci loiyé, zomin úda kuri kán kán gorí féille. Mozid mal doulot bicí tuaiyé, akérottí nofaa 5 lak thiañ diyóre Iliyasore súrai luwa foijjé, ar noóile híbare zokmi hálotor moidde tulíyore loi zargói dé. Mrebung Kisiri Tekéng, yáni rifuzi kemottin 500 manúic ek háftar age fulicwala ókkolottún ejazot loi kemottin 4 mail foijjonto dure ekkán zagar moidde masáit óigiyé. Hér yar Moge hítarar fore hámla goijjé, hittí uggúa maincóre dóri faijjé, baki sair zon konó kisimor kemor moidde duñri dari aigiyé goi. Yián óiye dé goto háftar wakiya. Ar zibá dórat foijjé, hóboror mutabek híba garator moidde bon asé. Ek háfta guzori zonor baade kemor moidde ai baki sair zon ziín asé hínoreyó dóriyóre loigiyé goi. Ek torofottún fulicwala ókkole kemottún oli masáito zebállai ejazot diyé, dusra torofottún Mog ókkolor loge mili taráre dóra faiyé. Kemwala ókkole koitó saádde iín sórasór amár fore zulum, kiyólla ami musúlman óiyi dé híyan ki jurum goijjó dé né? Ami musúlman ónor fúañre fúañre ami insán ó, insán ókkolor kiccú hukuk ó asé, hín koré. Ar ami ki golot yían goijjó dé, kiyólla amár fore i zulum sotom ín gorá zar? 2012 Me macor moidde háttua talibe elóm Indiyattún Rongun zadde októr moidde Indiyar fulicor átor moidde dórat foijjé. Indiyar kanunor mutabek foin hín hárunore 3 macor dóre ziyól maijjé. 3 mac 3 mac ziyólor sáza karibállai bili kensar senthor hoóde ziyól híyanot taráre loigiyé. Cóoror nam óiye dé Sini cóor. Amár nomaindar hóboror mutabek, ehón foijjonto hítara 3 macor zagar moidde 4 bosór gorí fodde héçe fori asé. Ar ítarar bafmaye i hotágan hoóiyoré hóbor di faráiye dé, honó uggúa maincé añár fuaindúnoré súra fai dile ami tarállai bicí dua goríbang. Indiyar maze honó híllan manúic ittíno zai nofarér, ar héçe yó honó hás manúic nái dé taráre súrai nofarédde. Nam óiye dé Rahimuddin, bafor nam Nizamuddin. Jamal Husen, bafor nam Ahmod Husen. Moggul Khan, bafor nam Moulovi Jafor. Ar i tinúwa jowan óiye dé Kiyoktor Foida farar. Sair nomboror maze Cobbir Ahmod, bafor nam Kobir Ahmod. Fañs nomboror maze Muhammod Yunus, bafor nam Muhammod. Só nomboror maze Jamal Husen, bafor nam Abdus Cukur. Háñt nomboror maze Muhammod Islam, bafor nam Lalu. Itará sairó zon óiye dé Kiyokto Hondolor Barfara.